Ti'n barod? So ti'n egluro ddechrau, sut wyt ti'n mynd ati i greu dy waith? Dwi'n broslinio gynta, broslinio'r testyn, felly nes i lot o broslinio'n heulu a pob bynnag sy'n eistedd yn gan llonydd i mi. A wedyn, da chi'n mynd drwy'r broses wedyn arbrofi gyda gwahanol fathau o ddefnyddiau, plant, creu, dewis wedyn a dethol pa rei sy'n ora, a wedyn gwneud y dan gorffenedig wedyn ar ôl ymarferion bach. A be wedyn, be am wynab sydd yn denu chdi ato? Dwi'n licio gwyneba efo fatha features cry, llygaid cry a gwyrsa cry a siap pendant iddyn nhw. Fatha, swn i'n licio gwyneb efo features bach, yn gofod bod yn rei cry mawr fydra i wneud pethau efo nhw. Ond dwi'n gwybod bod efo hwn, fy hun nes i ddefnyddio gan bod fi, efo fi o hyd, yn gallu iwsio fatha model a drych. A wedyn, dwi wedi gweld un darn o'r gwaith, felly, faint o ddarna o'ch chi'n rhaid i fewn yn y gystadleuaeth ar gyfer y wobr yma? Dim ond Yr un darn, ia. Ie. Chos mae'n llun dramatig hwnna dwi. Ynddi? Be nes di fo chdi dy hun ta? Byddach chdi'n neud unwaith o'ch ti wedi cael y gwynab? Byddach chdi'n trio meddwl be fysa'n rili cyfleu. Ar y lunydd o'n i'n astudio, Jenny Saville, mae'n gwneud lot efo lluniau gwyneba a bobl. Dyn nhw ddim at the best fel mai. So nes i feddwl, o'n i efo ngwallt yn fudur, a o'n i heb molchi a heb roed eyeliner yna'n byd ymlaen, a nes i dynnu'n llun a cael hwnna fatha guideline, dynnu fel wyneb i naturiol efo drych wedyn, a sketchio a trio cael y gwyneb fatha yn ei stad. O ie. Digwyr, y ddwy o'n i wedi meddwl oedd nhw'n atgoffa fi o'n nhw oedd Shani Rhys-James a Jenny Saville, yn enwedig yr album nath i Manic Street Preachers. Ie, dyna oedd yn fan mawr ohonyn nhw, dyna oedd yr ysbrydoliaeth, bod o mor dramatig, a dwi'n siŵr iddyn nhw ddefnyddio fo fatha cefndir ar gyfer cyngor unwaith. Oedd o'n wych ar y wal, so ni'n meddwl, god, sy'n hynna'n gwneud fatha, so fo'n gwneud dylanwad mawr yn y stafell gelf. So mae'n cael ei gadw fel arfer, so. Felly, ti'n meddwl bod ni'n weithiau mynd ar ôl pethau rhy hardd? Dwi'n credu yn hynny'n, wel, pan ddath nain y taid ddod i fewn i'r arddangosfad yn meddwl, neu chdi nath hwn, oce, bwyd hwnna, o fideo, fi sy'n edrych yn hit, fi sy'n edrych yn horrible yn y llun. Mae isio embraceio fatha pethau sydd ddim cweit mor. Maen nhw efo neges gwahanol na blodau a pethau hardd. Maen nhw'n cyfleu rhywbeth gwahanol. Dyna beth i celf, cyfleu. Mi o fatha llyfr, mi o'n cyfleu stori, cyfleu narratif, ond mewn modd gwahanol, fatha ffilm neu fideo neu beth bynnag. Felly ti'n trio mynd tu ôl i'r wyneb mewn ffordd, a dim jyst yr pethau sydd yn, da ni wedi arfer ystyried nhw'n hardd, ond cwestiwn i beth sydd yn hardd go iawn. Beth sydd wedi digwydd i'r ferch yna yn y llun? Y lliwiad ddim yn naturiol, croen, melyn a'r gwyrdd. Mi o'n asidig bron iawn. Jyst eisiau gwybod beth yw'r cefndir tol i'r ferch pan bod hi'n edrych mor beaten up. A dwi'n beth sy'n nesaf i chdi? Coleg Menai, blwyddyn nesaf, i wneud y cwrs sylfaen mewn celf, a wedyn wedi hynny prifysgol, gobeithio. Yn gwybod lle, Caredin neu Glasgow, sy'n ei licio mynd. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Diolch yn fawr iawn, allan gorfod eich eto. Diolch.